Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 17 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Solman. Miyo TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ruáingga hodún cókol surote insán de. Duniyair mazé ar honó zagat Ruáingga ólore insán buli hoiyóne gonti nogorér. Zeilla niki yiántu Indiya edde Pakistan loiyóne uggúa larái óiye. Ei larái ibá ónor baade Indiyar hókumote Indiyat becá-becí mosóit, modrasa wagaira báñgi félar. Ar becá-becí Ruáingga ólore dóriyóre decóttun neelai di félar. Zeilla niki yiántu ekkán news neeli aiccé de, 40 zon mula Ruáinggare Indiyar hókumote dóriyóre Andiman hoó de doijjar mazé zaga híyanot félai di aiccé. Goru sólore lóti zeilla gorí félai nodibó, héen goríyoré Ruáingga ólore doijjar mazé félai diyé de. Yíanottún buzá zadde Ruáinggar hálot goru sólottún baré, januarottún baré hóraf óigiyoi. Ruáinggare insán buli hoiyóre duniyair mazé nogonér. Zodi cé duniyair gontir mazé zodi Ruáingga ól insán buli hoi táito, tóile Indiyaye zeilla niki hodún insánoré dóriyóre doijjar mazé félai diyé, héen goríyoré félai nodito. Ze manúic únore doijjar mazé félai diyé, ún hoikká giyé, hon zagat zaiyóre tókiyot óiye, yíanor aijjó foijjonto honó hóbor faa noza. Ó Ruáingga ól, tuáñrattún gairot nuaiyédde né, iín dekónor baadó tuáñrar rokto gorom noódde né, tuáñrar rokto kíllai eilla thánda óigiyoi goi. Gaa sam haçiyóre dóri sailé tó tuáñrar roktottún gorom nobazibó fólla. Aziya Ruáingga ólottún nái honó decóitta forisoi, nái honó nationality, táibollá zaga nái. Zeilla gorí háito mone hoór, éilla gorí hái nofarir. Edin bekkín dekónor baade ó añára Ruáingga ólor roktor mazé oinno zoledde né, nizor decót zaibollá azzu nolagedde né, azadir sáte nizor decór mazé, nizor farar mazé, nizor elakar mazé solafira goríbollá mone nohoódde né. Eilla gorí gorí ar hodin boi tákiba de, ó Ruáinggar lidar ól, dec azad goríbar kucíc goró na, decót zaibollá toiyari loó na. Eéngorí bekór betor ar hodin tákiyum? Añáráttu ki mone nohór né nizor decót zaibollá, nizor zaga sombotti, nizor bíça bari, iín bekkílin abaró nizor kobzar mazé aníbollá? Ei mouka ibár mazé zodi cé nizor dec azad goríbollá kucíc nogorídde óile ar hoóñtto goríyum de? Thaim de fúrai zargói. Ar boi tákile laf noóibo. Aiyó, bekkúlun ekku fúañre nizor dec azad goríbollá nizor wotónor mazé góli goi. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.